Lamsogo haino hai norokno chobani chibai tei khulumung yapharwi thaisa thainwi kok sanani bagwi norokni bwskango ang. Wansuk wansugwi belai khe muktwrwi thangya wngmani omono chini thinang tamo wngnai? Chini thinang tamo wngnai? Chini Tiprasa, chini phai tongnai, chini bwsa bwtwi busuk borokni bobisot eba borokni thinang tamo wngnai? Belai kirima singsao sogwi tongkha chini thinang. Belai kirima singsa jagao sogwi tongwikha chini thinang. Chini kunu kaisa bo chwng justice manliya hai se. Kunu kaisa bo chwng chini future o kaham khai thanani bagwi demand kaisa bo success kwrwi kha hai se. Tamni hinba ayang narni phainai Hindu wanjwi rok belai khe bangmani bagwi Tipra hasteo chwng o hani bwsa Tiprasa hinjaknai rok chwng twrwk twrwk khe komorwi chwng thwngjagwi, satokjagwi, kachrepjagwi, kusupjagwi chwng phaimani. Aboni bagwino chwng chasai manliya, chwng hamchai manliya, chwng rotomsai manliya, chwng chini bokhorokno twisaui manliya. Naisigwi naidi, kwbangma digi twino chwngno thwngjagwi tongkha. Kaisa belai khe uanama singsa kok khe omo hai se. Chwng o hani bwsa wngwi tongwi, chini joto kisu mukumu tongkho hai se, chini Rajbari tongkho, chini Udaipur aroni Matabari tongkho, tei chini kwbangma chini Mariam hai church je bubagra rok tangwi kwlang thangmani, nini masjid je nok tangwi kwlang thangjakmani, kwbangma je tangwi phaimani chini raj bosong rok, bubagra rok tangwi phailangmani, 184 jona raja rok chwngno rajotwo khwlaiwi tubuwi phaimani. Belai khe uanama singsa hai se. Omo hai walo chwng je nukya kho. Amswk 184 jona je raja uanama singsa khlai Tipra hasteo naiwi twi phaikha, twi dulwi twi phaikha hai se o Tiprasa rokno. Tiprasa rokno nai twi phaikha. Aroni bisingo jotoni se most powerful khe je samung khlainai wngkha chini Maharaja Bir Bikram hai se. Bo Tripura no modern Tripura khainani bagwi, kwtal haste khainani bagwi, chini kanmung chumung, chini rwngmung simungo, technically o nini joto digino kaham bui bai baksa yapri senani bagwi chwng bubagra chini Bir Bikramni thani o chwng abo hai history o chwng nugo. Amo se tabuk tamo wngkha. Khakla buwi kok sana muchungnai se jolemani bagwi. O swkango phainai je Amra Bangali, Gorango Rudropal song hai. Borok se tini chini ha, chini ha, chini ha hwnwi khaki dress kaniwi latha kongsa twi riwi tini chini ha hwnwi, Tipra ha chini hwnwi chirikhogwi tong tongphaio. Phiyaba Tipra ha chini hwnwi je chirikhogwi samani yagulo khorok bwswk o kokno twiwi khorang tisakha. Khorok bwswk khorang tisakha. Khorang kebo tisanai kwrwi. Jephru chini borom gwnang David Murasing Delhi o Jantar Mantar o andolon khainani hinwi bo program songsa phuru bubagra speech rikha, bubagra kok sakha, Agartala kar, Teliamura kar, aphuru sao, ani bubagra sao, Tipra ani, Agartala ani, Teliamura ani, Kanchanpur ani. Aphuruni simi se kwbangma netarok kok sanani chengo. Sai de man? Aboni bagwi Tiprasa rok khasiya. Tabuk bo khasiya kho hai si. Joto ya, kwnwi kwtham khasiya tongkho tabuk bo. Tabuk tamo wnglai kha, election ganai phaio kha. Election ganai phaio kha. Ari sai lab se kwrwi khai si. Sabo khai Tipra Motha yakarwi BJP bana rom kha phu. Sabo khai IPFT CPM yakarwi Tipra Motha bana rom kha phu. Are bodol tei kaisa bodol, bodol tei kaisa bodol swlai laiwi nini thinang kwmarwk kwmarwk wngwi tongmani norok sai de man. Chini thinang tini kwchago tongya, kwkhwrango thanani, kwkhwrango tongya, kormo o phainani, kormo o tongya, nini kuphur thangnani, kuphur tongya, kosomo phainani. Are barwi nailaikha bwle chwng kwbangmano, barlaikha bwle. Sabo khai Congress khlai phaikha, sabo khai CPM khlai phaikha, ha? Sabo khai IPFT khlai phaikha, sabo khai Tipra Motha khai phaikha, sabo khai BJP khai phaikha. O talikha, o talikha, keboni swlaijakya hai si, keboni swlaijakya hai si. Tabuk bo o rape khaino bwtharjaknai kho, tabuk bo o khoroksa bagan, rubber bagan 4 bosor kajakno, tabuk bo sorkarni hoite thangwi drwk drwk tan bai jotono bagan hogwi kai phaio. Amo da Tiprasani hamkraini bagwi, ha, kok sanani hinwi je minister wngbaimani, MLA wngbaimani amo da? Je sorkar nono develop khainani bagwi, je sorkar nono unnoti khainani bagwi kok sawi nono je vote nai tong phaio, election phuru nono kok kaham kaham sai vote na phaio, nwng vote ri rohoro, phiyaba nini talikha o khai khi se khijago. Bokhorogo kawi talikha o khi kwcharwi rw. Chirikhoi kabwi tongjajao. Norok news o jotono nukha na. Rubber bagan swbaijakmani. Bui kwbangma jagao no nini forest land o hindi, nini kwbangma khas land o hindi, bui kwbangma no patta land o hindi, kwbangma no bui rubber kaiwi bwtwi tikhlaiwi phalwi tong. Kwbangma nukhung chai tong. O takhuk khoroksani hwnkha khe tamo wngwi tini bini khe kwpalo birman phaina nang? Tini tamoni bagwi phaina nang je o Tiprasani kwpalo hwnkhe? Borokni khai Delhi no ayang narni phainai Hindu wanjwi rok, Bangladeshi rok, illegal migrants rok, borok khai chana chao, hana hamo, rono rotomo, nini loan phaisingbo loan nawi mano, nini business phaisingbo growth wngwi bachao, politic khaina bo, politics khaina bo belai khe bono khe sujuk subida wngwi thango. Ungkologo squad tolao wngko bwskango squad khlainai nono jotono guide rwi twi tongo. Aswk khlai nono security rwui nono politics mwthangwi tong, party khlai rwi tonio. Tiprasa rok thokaijagwi tongma khe kebo saimaya hai se. Tiprasa rok thokaijagwi tongma khe kebo saimaya hai se. Tini chwng jodino o Gorang Gorodro Palni jagao jodino chwng wngkha hwnkhe ta, chini hal bwtwi wngkhamu, chini hal bwtwi wngkhamu. Uanama sinsa hai se. Belai khe dopha komorna phaising doi tongo Tiprasa rok. Thansa kwrwini bagwi. Thansa kwrwini bagwi. Tabuk bo ang kwchago tongya kuphuro thangsinani, ang tabuk kuphuro tongya kosomo phaisinani, kosomo tongya kwkhwrango thangsinani, kwkhwrango tongya ang kormo thangsinani. Are. Tamo hwnwi norok je uansuk, tamo hwnwi uansuk, chwng bwswk thwngjagwi tongkha saideman, chwng bwswk thwngjagwi tongkha saideman. Tini kami amchaini neta petuarok, nwng kaisa dophani kok se saimanya. Nwng BJP khai khe tamo wngkha ba? Nini no bubagra bwle, nini no ha bwle. Nini no Tiprasa bwle thwngjagwi tongmani no nwng sisidi ta. Kok thaisa sadi ta, andolon kaisa khaidi ta. Nwng CPM khai khe tamo wngkha ba? Nini dophano tini rape khai bwtharjak tongna bwle? Nini dophano bui bwtharjak tongna bwle? Nini dophano murder khai bwtharjak tongna bwle? Nwng Congress khai khe tamo wngkha ba? Tabuk ani bodolo phaidi. Ang mwtwi mwtwi rinai. Are bohut nukjak khai se, CPM ni amaro bohut nukjak khai se. Khorok bwswk chai tongkha tabuk. Kebo chanai kwrwi hai se. Tiprasani kwpal teibo se birman phaio. Tiprasani teibo se, tamni sanai birman achaiwi teibo se kakap kokok wnglainani phaio. Tiprasa thansa tongkha hwnkhe dopha yoksama mannai. Tiprasa thansa tongkha hwnkhe chwng salsa yoksama mannai. Phiyaba kwbangma netarok abono saimanya. O dopha hinwi hinkha hwnkhe no baksa kis ketaijago hai se. Dophani kok sanani hinkha hwnkhe belai khe tekto nangjago, kosto nangjago hai se. Are Manik Sarkar CPM ni amaro, CPM ni amalo tamo wngkha saide man. Gwdwnao, totrao risa se riya, risa. Tophano hamjagwi tongo Tiprasarok. Burung burung bono riphrigwino wngkha vote riwi nije saisung saisung yakungo wngkha ruwa bai tanmani hai tanlai tongo hai se. Tabuk iko Doctor Manik Saha, Tiprani Mukhyamantri. Vote ri tong bwle burung burung khaiwi. Vote ri tong burung burung khai bono nwng wngkha pass bo khlai rikha hai se. Nwng bono CM bo cha rikha hai se. Nini Tiprasani bagwi kaisa bill da pass khaikha sadi. Nini Tiprasani bagwi kaisa bill da pass khaikha sadi. 125 amendment bill pass khaijakha. Tiprasa hamkraini bagwi direct funding bill tisajakha. Tiprasa hamkraini bagwi nini wngkha Tiprasa Accord implementation khaijakha, thaisa kok sajakha. ADC develop khainani bagwi Greater Tipraland je ang khorang twisai tongo, abo kaisa sajakha. Vote nana phoro khe jotono phaidi, hamkrai khainani, hamkrai khainani, miliwi unnoti khailainani, develop khailainani. Tamo develop wngkha sadi, tamo develop wngkha Tipra hao? Are Bikas hai tong, Bikas montri. Bikas montri tamo sa saide man. ADC no swbaiwi se BJP, Tipra Motha ADC o tongmano swbaiwi se BJP habwi unnoti khainai hinwi sao. Nini dopha torliya da nwng, torjakliya da nini dophano nwng, nini party no da nwng torjak sinani? Nwng BJP nini loge twlang thangya hwnkhe ba nwng tamo montri tono, nwng tamo hamkrai khaimaya diba ADC no? Nini Sukla Charan Noatia tong tong, je somoyo wng IPFT ni jugo Tipraland sanwi tong. Takhai tangwi kok thaisa phano twisai manliya sa Tiprasa hamkraini bagwi. Kwbangma kami amchai thangnai di, tabukbo lama kwrwi, twi kwrwi hai si. Current kwrwi. Tiprasa develop wngkha, unnoti wngkha. Boro develop wngkha, boro unnoti wngkha. Kunu jaga unnoti kwrwi hai si. Tabukno khorang twisana nangnai joto pal khaiwi, chini joto MLA rok, joto montri rok, tei chini joto MDC, EM rok. Tiprasa hamkraini bagwi bubagrani against o je kok sanai rokno yasi kongsa kongsa khe phaikhrebwi tabukno borokno muphunani jora hai si. Mo hai o jorao jodi no chwng wngliya mane no chwng tei wngliya hai si. O jorao no chwng sisa rwknani jora. O jorao no chwng sisa rwknani jora. O jorao chwng jodi no sisa rwkya hwnkhe ta chwng komornai no komornai chwng salsa. Kwma sugwi no thangnai chwng salsa. Pura, pura nwng tabuk ba tamo percentage hisabe nai naiwi borok Chwng 70% wngkha, borok 30% wngkha hinwi se nono paikha, nono bui man phan mankha hinwi se borok tabuk test khlai tong. Wansuk di, joto Tipra ni haste ni Tiprasa lukurok. Wansuk di hai si. Nwng bodol yakarma bai kunu somoyo nwng nini nukhung hamwi maya hai si. Nwng bodol yakarma bai, nwng bodol kaisa tei kaisa o nwng wngkha kwthawi ma bai, nwng join khaima bai, nini dopha, nini jati, nini bosong, nini generation kunu somoi unnoti wngya. Amsukno unnoti wngna hwnkha khe ba phaidi hai si. Thansa khlai choba khailaiya nwng. Khorang tisa laiya nwng. Chini manthaino chwngno rwdi hinwi chwng salaiya nwng. Kwpal birman belai khe Tiprasa rokni bangkha. Manthai rwjakya wngrwk wngrwk wngma bai Tiprasa rok teibo birmano kwlwk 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 kwlwgwi no thangkha hai si. Ang sana muchungo hai si. Chini dopha rok. Phaidi, khoroksa chuchuk chini bupha tongwi tongjao. Sri Sri chini bubagra Pradyot Kishore Manikya Bahadur Debbarma. Bono hamya, khuk hamya, kwbangma sawi tongwibo chwng wansuknani rwngliya, jolinani siliya, kha nangnani siliya. Khe bai khe wngnai ba? Chini bubagra khoroksa chuchuk tongwi tongjajamani aswk hanang binang khlaijak kha, khuk sitra bai hinjak kha. Chwng kha nangna siliya hai da? Chwng kha nangna siliya da? O Tiprasa neta rok kha nangna siliya da? Je nwng hao tongwi MLA wngwi tongo, nwng je hao tongwi MDC wngwi tongo, nwng je hao tongwi nwng montri wngwi tongo, je nwng hao tongwi nwng neta wngwi tongo, je nwng hao tongwi nwng chakri khlai tongo, je nwng hao tongwi nwng samung khai chai tongo, nwng kha nangna siliya da bubagrani bagwi? Tiprasani bagwi norok kha nangna siliya da? Tei bwswk thwngjak sinani, tei bwswk satokjak sinani, tei bwswk khe swkwlwkjak sinani o Tiprasa rok. Phaidi ba kha nanglaiya nwng. Party kotor ya, party tini tongnai khwna thangnai. Phiya dopha le nini bagwi salbrumno tongnai. Thwiya sak logi rinai nini dopha nono. Party nono thwiya sak logi rwglak. Tini CPM phaikha khe khwna BJP phainai, khwna BJP thangkha khe Congress phainai, Congress phaikha khe teisa kwtal party achaionai. Phiya nini takhuk, nini bukhuk, nini bosong, nini jati, nini dopha, nini hoda se swlaijakno ba? Se swlaijakno ba? Swlaijakya hai se. Kunu somoyo swlaijakya. Wansukna nangnai chini dophani bagwi. Wansukna nangnai chini phainai generation cherai cherai tabuk je lekha pora khlai tongnai borokni bagwi. Borokni thinang tamo wngnai? Chwng jodi no ha khatio kwlang thangmaya, chwng borokni future ni bagwi chwng kaham kaisa kok sawi kwlang maya hwnkhe, khlai kwlang thangmaya hwnkhe, tamo wngnai? Tamo wngnai chini thinang? Hambai, aswkno kok kwbang sana muchungya, belai khe bwkha yogo hinse bwkha sao, belai khe tongwi manya, thwi unogo hinwi thwi tungwi phaio hinwi se ang kisa norokno o kok ma sao, chaya tongkhe jotono nakardi. Wansuknani jotono no wngbai thung hwnwi ani kok orono mwthangkha. Hambai.